1132-нчи гьадис. وعن عمر بن عطاء أن نافع بن جبير أرسله إلى السائب بن أخت نمير يسأله عن شيء رآه منه معاوية في الصلاة. Гьасили, бу гьадисде хабарлай, намаз къылгъан заманда, къысгъача айтгъанда, англарсыз артда. Гьали борч намаз къылдым чы. Арты булан суннат намаз къылма сюе бусам, сразу туруп, мен де гететим, эки ракат ратибат намаз деп къылагъанлар бола, гёргенсиз агъа межитде. Алгъасайман деп, артын этмей, сразу салам бергенде туруп, суннатны къылма башлай. Шондан гери ургъан. Шолай адамны гёргенде дагъы этме шолай деген. Яда ерингни алышдыр деген азына. Яда буса, субгьаналлагь, валгьамдулиллагь, ва ла илагьа иллаллагь, валлагьу акбар. Яда бир дуа сама, бир зат сама охуп, сонг тур деген. Намазны намазгъа тийдирме деген. Суннат намаз буса да, борч намаз буса да. Гьатта булай адамлар кёп болуп, ер ёкъ буса, алышып алгъа, артгъа чыкъмагъа дей. Къырыйынгдагъы адамдан сама алышдырма къара дей. Гери ургъан дегенде бу, шолай этмесенг, намазынг къабул болмай, гюнагьгъа гиресен деген зат тюгюл. Шу Пайхаммарны суннаты, шолай этмек яхшыдыр деген. Ай, баракат. Неге тюгюл эсе, гьар намаз къылгъан еринг сагъа шагьатлыкъ эте. Сужда этген еринг. Шу Расулуллагь алайгьиссалату вассалам, гёресен, даим яхшы затны этмекден ялкъмагъыз деген. Гёремисиз, бир де яхшы болгъан затны, гьали бола чы тюкенчи. Шондан бир затны ала буса да, я, шу салфетка, шундан 10 манат къала. Не затдыр, шуну алмай къояман деп айтмай чы. Шуну да алып сала. Бирисинден 1000 манат къала, бирисинден 500 манат къала. Я, шу 10 манат къала буса, шуну да сала. Я, неге шу салфетка болгъан муна, шуну оьзюню бир башгъа уллу зат этмейген зат эте шу. Тюгюлмю? Гьар суннатны, гьар этилеген затны динибизде оьзюню айрыча баракаты бар. Бир де динибизде боп-бошуна этилген зат ёкъ. Сен билмеген булан, гелеген гьадисде охужакъбыз, валлагь. Адам нечакъы уллу амаллар этсе де, нечакъы уллу амаллар этсе, бир де ойлашмагъан ерде кёп гиччи амалын Аллагьу Таала къабул этип, уллу даража берип къойгъан гьадислени охужакъбыз. О саялы инсан бир де яхшы затны аз гёрюп къойма ярамай. Билмейсен, къайсы этген яхшылыгъынг булан Аллагьу Таала сени бир уллу балагьдан къутгъарып, даражангны гётерип къоягъанны. И гюнагь этегенде де, не гюнагь бу? Гюнагь булан бу деп, биревню бир пешемей, бола чы бир гиччи ачгъычы, 10 номерлик ачгъычы бар машинда. Магъа онгайлы шу деп алып къоясан. Яда биревню бир ручкасын алып къоясан. Шуну сен сан этмей, шуну пешемей алып къойсанг, бирев о ерде 100 000 манатын алгъанындан эсе сеники уллу болуп бола. Неге? О 100 000 манатын алды буса о адам, вай, мен этип къойгъан зат ярайгъан зат тюгюл деп къыйналып къалма бола, тавба этип къойма бола бек. Уллу зат этип къойгъанман деп. А ручкасын, гиччи затын алгъан адам, ярар, оьзю де алгъандыр деп, сен оьз-оьзюнге гьалал этип къоймакълыгъынг бар шуну сан этмей. Шу сан этмей къойгъанлыгъынг саялы, шу бириси адамны уллу гюнагьындан сени гюнагьынг уллу болуп къала дей. О саялы этилеген гюнагьлар уллу болмай дей. Сен шу гюнагьынгны, нечакъы уллу гюнагь буса да, я, мен уллу гюнагь этип къойдум, Аллагьны алдында тавба эт, геч деп тилесенг, шу уллусу шону гиччи бола. Неге тюгюл, сен тавба этдинг герти кюйде. Нечакъы гиччи гюнагь буса, сен шону сан этмесенг, о уллу болуп къала дей. Бары да ондан сенден зависит. Гьали къарайгъыз бу гьадисге. Гьа, шу тербенмекни гьакъындан сёйлеп къойдум намазда. Гьа, бу бири-бирине сорай туруп ахтардым дей. Бир керен бириси болгъан Муавия асгьаб булан, бу шу затынг болгъан деп эшитген эдим деп, Умар бин Ата, Нафи бин Жубайр арсалагьу, гьасили бирев биревге йиберип, къысгъача айтгъан заман оланы атларын айта турсам, бираз булгъанч бола. Бирев биревге йиберип ахтара туруп биле. Муавияны сен гёрген болгъан деп айта, шулай этип, деп, къара, шунча асгьабалар, шунчагъы да палан-паланны шулай эте туруп гёрген болгъан дегенде, шуну ахтара, шу нечик болгъан эди шу заты деп, шуну неге ахтара? Шо юрютейим мен, шо яхшы зат болмагъан буса, айтмас эди, этмес эди деп. О адам айта, валлагь, болду дей, шулай иш болду дей. Бир керен мен жума намаз къылдым дей, Муавия булан бирче. Муавия сыйлы асгьаба. Фил макъсура. Макъсура деп айта, гьали межитни, любой жума межит болсун, яда айрыча бир мюйюшюнде, гьали бизин межитде гёресен, жумада артда бола бир гиччи комната бола, гиччи. Шолай ерде намаз къылдым дей. Жума къылынагъан заманда халкъ, биз артда эдик дей, шонда гирип къылып къойдукъ. Толгъан болгъан буса ярай. Фаламма салламал имам дей, алдагъы имам Жума намаздан «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь» деп салам берген заманда бу айта: «Мен туруп, — дей, — сразу суннат, тюш намазны артында къылынагъан ратибатлар бар чы, туруп сразу салам берген, намаз къылма башладым», — дей. «فصليت», — дей. Ва къылма да къылдым, дей. «فلما دخل أرسل إلي». Гирген заманда магъа йиберди, дей. «فقال», айтма да айтды, дей. «لا تعد لما فعلت». Шу этген затынгны дагъы этме деп айтды, дей. Уллу гюнагь зат этмеген чи, намаз къылгъан адам. Ну, болса да, гёресен, асгьабалар не только гюнагь затны этсе, инанмай турсун. Бир адам суннат затны, аз суннатны да, простой, элементарный суннатны бир адам этмегенин гёрсе де, авзун къысмай болгъан. «Гьей, шулай этме ярамай, шулай эт», — деп айта болгъан. Гьали олай айтсанг чы, сагъа не къуллукъдур, сюйгеним этемен дей, масала. Шунча, шу затынгны дагъы этме деген. Онда о айтмас эди, олай къабул этмей, шу улан тайпасы болгъан, сагъа не къуллукъдур деп. Бир керен бир адамгъа мен шу жамаатгъа къошулуп, бир ерде намазгъа артындан етишип болмай эдим. Мен артдаман, и дагъы да уллулар дагъы да бек етишип болмай эди. Я шогъар да айтдым, я. Къыргъа чыкъгъанда айтаман оьзюне. Намазны олай къылса, намаз да болмай чы. Тем более имам болуп къыла. Я шулай бир алгъасакъ къыл эдинг. Артдагъы уллулар етишип болмай эди, артында, артда къала эди узакъ дейим. Сен суждада болсанг, янгы рукугъа бара туруп бола эди. Бираз сабур къылсанг дедим. Я, бурулуп йибер, къычырып йибермедим. Нормальный, адекватный адам деп тураман бугъар. Жамаатгъа сорайыкъ, мен чалт къылдырдыммы? Я, Умар, нетесен къавгъа гётерип? Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь деп къойдум. Дагъы гезик оьзюнг гелип къылдырарсан дей. Энди мен къылдырарман, мен къаршы болсам, ягъа дей межит. Дагъы гезик оьзюнг гелип къылдырарсан дей. Муна шулай адам бар бу. О саялы о магъа не жавап берсе де, бермесе де, мен дагъы гезик гёрсем, дагъы гезикде уже башгъа ачыкъдан айтарман, шо адам намаз къылдырма ярамай, алдыгъызгъа чыгъып деп. Ону молла о да тюгюл эди. Мен, сен, мен таныйгъан адам. Шулай эдепсиз адамлар бола. Къара, бу да башгъа, къара, бу асгьаба. Огъар йымышакъ ёлланы излеме дей о. Шу этген затынгны дагъы этме деди. إذا صليت الجمعة, сен жума намаз къылсанг, فلا تصلها بصلاة حتى تتكلم أو تخرج дей. Жума намазны арты булан, жума намаз къылгъан сонг, арты булан гьеч намаз къылып, бир-бирине тийдирме намазларынгны деди. Бир зат сёйлегинче, яда буса чыкъгъынча дей. Сёйлегинче, яда булай адам булан сёйлейсен де, яда бир дуа охусанг да, субгьаналлагь, валгьамдулиллагь десенг де, шо да болуна, яда буса ерингден бир тербенип, яда уьйге баргъынча. Бу гьадис англата, общий башгъа гьадислеге урушдургъанда, янгыз жума намазгъа байлавлу тюгюл дей шо. Бу неге тюгюл эсе, башгъа гьадислерде бар, Пайхаммар айтма да айтды деп, огъар айтма да айта. فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم, огъар баян эте, неге айтагъаны, бу оьз янындан айтмай шу затны. Пайхаммар бизге бу шолай буюрду деген. То есть мен айтагъан зат тюгюл, Пайхаммар айтагъан зат шуну, айтагъан зат. Мен дин саялы айтаман. Сенден гьеч зат къаравулламайман чы. Сенден гелеген зат ёкъ чу. Аллагь учун дурус болсун, тюз болсун деп айтгъан. Пайхаммар бизге буюрду: «ألا نوصل صلاة بصلاة حتى نتكلم أو نخرج». Бир намазны бир намазгъа тийдирмегиз, арасында сёйлемей туруп яда чыкъмай туруп. То есть бу мени сёзюм тюгюл, Пайхаммарны сёзю. Бугъар къаршы окъурсанг, чюйюлсенг, Пайхаммаргъа къаршы сёйлейсен. Алейгьиссалату вассалам, Аллагь сакъласын, я Аллагь. Гьали имамлар айта. Гьали къара, барыгъыз да билесиз, сол къол булан ашамакъ гьараммы? Ярамай десегиз, гьарам болуп къала чы. Ярамаймы? Гьа? Сол къол булан ашап къойсам, ашагъан затым гьарам боламы? Не зат бола? Гьарам тюгюл. Карагьат. Карагьат деген. Къара, тек карагьат. Карагьат нежелательный зат. Ашап къойсам да, гюнагь болагъан зат тюгюл. Но шо мен шуну карагьат экенин билемен чи. Шу простой зат. Карагьат деген уллу гюнагь болагъан зат тюгюл. Ашап къойсам да, уллу зат тюгюл. Но ашап къойсам, динибизде эрши затгъа санала. Бусурман адамгъа эрши гёрюнеген зат. Нежелательный. Амма сен шону мен, я, турмаса да ашайман, карагьат. Бармы айтагъанынг деп айтса дей шолай. Шо адам капирликге чыкъма да бола дей. Шо Пайхаммарны суннатын ерге ургъан бола дей шо адам. Ашап къойгъан саялы болмай сол къолу булан. Шо суннатны ерге ургъан саялы бола дей. О гьадисде билесиз чи, Пайхаммар алайгьиссалам бир адамны гёрюп, сол къолу булан ашай экен. «Онг къолунг булан аша», — деген. Я, тарыкъсыз зат буса, этмесе де ярай буса, огъар Пайхаммар айтып да авара болмас эди, алайгьиссалату вассалам. Озокъ, бир якъдан озокъ, уьюнге гелген къонакъгъа айрокъда айтмагъа даже неудобно бола. Кёбюсю адам: «Къонагъым чы, шо айтсам, уяла аламы?» Гьакъ затдан уялмакъ ёкъ, гёресен чи. Пайхаммар: «Онг къолунг булан аша», — деген. Гьали кёп адам гёрсе де сол къолу булан ашайгъан адамны айтып болмай къала. Айта бир тенгисине, бир затгъа. Амма башгъа адамгъа айтсам, ашамай да къояр, уялар деп айтмай къоя. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир жагьил къызъяш уялчан, нечик къызъяш уялчан бола дей. Уялмакълыгъы шончакъы да шолай эди Расулуллагьны. Къачан? Эрши затны эте буса. Амма тюз затны айтма тарыкъ болгъан заманда бир де уялмай эди, бир де тартынмай эди, бир де къарамай эди деп айта бир затгъа да. Уяла адам эрши затны этеген заманда. Шо адамгъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъанда: «Ла астатиъ», — деген. «Болмайман», — деген. «Мен сол онг къол булан ашап болмайман», — деген. «Фама манагьу илла кибр», — дей. Асгьабалар айта, шо адамны, дей, шолай Пайхаммаргъа жавап бермекден гьеч зат гери урмады, юрегинде оьктемлиги тюгюл эсе, дей. Асгьабалар айта. Ай, сюйсе бола эди о адам ашама гьаракат этип, о ашама сюйсе, къолу ёкълар да ашап тура терсеклери булан. Шо Пайхаммар айтгъан затны къабул этмей, ошатмай шо суннатны, болмайман деп къойду. Сонг асгьабалар айта, радияллагьу ангьум, шо адам, дей, шондан сонг, дей, онг къолун гертиден де башы гётерип болмайгъан болуп къалды, дей. Сюйсе де. Шо къолу не только ашайгъаны, бир затгъа да онг къолу оьрге гётерип болмайгъан болуп къалды, дей. Паралич болуп къалды, дей. Гёрдюнгмю, суннатны къабул этмеди ва Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассаламгъа эдепсиз сёйледи. Муна олай зат, Аллагь сакъласын, я Аллагь. Пайхаммарны гьали шо къалып тура эдими, гьали сакъал къоймакъ болсун, башгъа суннатлар, гьали бар затын битип шо къалып тура, шо мысгъылласанг адамны, суннатын Пайхаммарны, паранжа гиймекни соксанг, яда хижап гиегенлени, яда сен айтагъан зат, о 1400 йыл алда эди, гьали о зат оьтмей десе, сен динни согъа турасан. Муна шо затдан инсан сакъ болма герек. Валлагьи, тилден геле къыйын деп кёп адам айта. Ал, о бошуна айтылгъан зат тюгюл. Гьадислерде эсгерилген, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, айта, айта тур гюнагьлардан, ахырда шу тилинден гелген къыйынындан жагьаннемни теренине тюшежек деген. Я Расулаллагь, биз сёйлейген зат саялы шо боламы деген. Шондан къайры дагъы не бола дагъы деген. Шо бар затны, балагьны башы деген. Гёрдюгюз, гьали шу гьадисден нечик маъна алып бола. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, барыбызгъа да Расулуллагьны суннатларын болгъан чакъы къаст этип юрюме. Туалетге гиргенде сол аякъ булан гирдим. Гире тура, азына ойлашып, алгъасамай, сол аякъ булан гирип. Межитге гиргенде онг аякъ булан гирип. Опурагъын гийгенде онг аякъ булан, онг къол булан гийип. Суннатлар чы. Юрютген чакъы нурландырып турасан оьзюнгню. Шу машинни нече арив этме къарайсан, баргъан чакъы гьар затын, столун саласан, фарын этип, олай этсен, булай этсен. Шуну чухоллу зат, неге этесен шуну? Арив гёрюнсюн, арив гёрюнсюн. Тоюп болмайсан шуну арив этме сюе туруп. Иманынг, динингни арив этме затдан артыкъ зат бармы? هذا وآخر دعوانا والحمد لله رب العالمين.